Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi. Rabbi zidni ilma wa razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadik wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawal ya hasanal fi'al ya qa'iman bila zawal ya mubti'an bila mithal. Walakal hamdu walakal minnah walakal syarafu ala kulli hal walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah para rawuh sedaya, kanca-kanca santri Darul Mujtabah ingkang insyaallah malam ini kita dalam naungan rahmat Allah Subhanahu wa taala, dan kita doakan semoga guru kita Abi Fauzan diberi kelancaran, diberi keberkahan, diberi keselamatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita pun yang di sini mendapatkan berkah dan juga didoakan oleh beliau bisa nyusul saged umroh bareng-bareng, tidak hanya umroh wali di Jawa, tapi Pak insyaallah minjing sarang-sarang ziarah wali ten Mekah ten Medina. Amin Allahumma amin. Pun langsung mawon insyaallah niki kita melebet bab enggal. Kalau ini bahas tentang masalah keutamaan ilmu, termasuk ceritane Nabi Sulaiman dikengken milih telung perkara, milih dunya, milih jabatan utawa milih ilmu, tapi beliau milih ilmu akhirnya angsal tiga-tigane. Nah, tak mengki bab enggal, bab anyar nggih menika bab masalah ibadah tanpa ilmu. Ibadah tanpa ilmu. Makanya didawakan dan di kitab Nazam Zubat karangan Ibnu Ruslan disebatakan al-amalu bila ilmin mardudun la yukbalu. Semua amal yang dilakukan dengan tanpa ilmu mardudun tertolak, la yukbalu tidak diterima. Makanya penting kita terutama sebagai muslim yang terbina, sebagai santri, jadi kudu nambah terus ilmu walaupun sedikit tapi terus. Sedino paham sakbab, sak minggu tambah sakbab, dan terus ada tambahan. Soalnya derek dawuhe Kanjeng Nabi ketika seseorang hari ini sama dengan hari kemarin, maka adalah orang yang rugi. Oke. Kalau hari sekarang lebih buruk daripada hari kemarin adalah orang yang celaka atau rusak, manhalik, halakah. Tapi sing paling saya terus Kanjeng Nabi adalah hari ini lebih baik daripada hari kemarin. Makanya terus ngaji, tambah ilmu ini, tambah amali, tambah saya ini. Pun yang pertama dinukil atau diceritakan dari Imam Al-Ghazali. Kita semerap Imam Al-Ghazali adalah panutan kita dalam ilmu tasawuf. Terus ciri khas Ahlus Sunnah wal Jamaah, lebih khususnya orang-orang Nahdiyin, derek tasawuf atawin derek ilmu ati niku patokane setunggal ten Imam Junaid Al-Baghdadi, sing nomor kali ten Imam Al-Ghazali nggih menika Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Beliau pernah menukil atau menceritakan sebuah kesepakatan ulama bahwa ala annahu la yajuzu li ahadin al-iqdamu ala fi'lin hatta ya'lama hukmallahi fi. Seseorang itu tidak diperbolehkan untuk
melakukan sebuah amal ibadah utawa PD maju ngelakoni perkara ibadah hatta ya'lama hukmallahi fi, sehingga orang tersebut benar-benar mengetahui hukumnya, benar-benar semerap aturane ibadah niku wau. Lek dereng semerap jelas nggih, kecuali kita istilahnya napa lek ten fikih niku taklid, ikut beleng-belengan apa elok bongkoan niku lek memang nggak ada guru enak nggih, lek nggak ada guru niku enak. Jadi walaupun kita dereng semerap hukumi secara jelas, secara detail, tapi kita nggak ada guru, sing guru niku pun insya Allah pun semerap, pun nate ngaji, pun jelas, mongko kita nggih angsal nderek guru niku wau walaupun tanpa semerap dalile. Tapi nggih mboten cukup di situ, kita juga harus berusaha untuk mengetahui dasar-dasarnya. Makanya pentingnya ngaji kersane ketik-ketik semerap dasari ngoten nggih. Niku keterangane sinten Imam Al-Ghazali. Dadi tiyang niku mboten angsal maju utawa lek basa gampange kepidien ngelakoni amal ibadah sing tiyang niku dereng semelap secara detail, semerap secara jelas tentang hukum-hukume perkara niku wau. Contoh dikengken khutbah, ngoten nggih, contoh dikengken khutbah. Lah ketika kengken khutbah kita niki mboten semerap rukun-rukune khutbah, dereng apal rukun-rukune khutbah. Tapi ketika mboten enten malih sing purun maju, niku angsal napa mboten? Angsal. Yang penting napa panjenengan pun nggak ada buku atau teks khutbah sing temriku pun lengkap syarat rukune khutbah. Ya, lek pun semerap terus pun apal boten bento teks khutbah nggih boten napa-napa. Pun nggak ada poin-poin sing disampaikan. Nah, lek pun nggak ada teks sing wis jelas, rukun-rukunnya pun lengkap, nggih monggo panjenengan khotib. Lek memang lintune pun boten enten. Utawa lintune enten tapi panjenengan diperintah langsung kali guru. Saged mboten saged nggih? Kudu saged. Nggih kudu saged. Makane pedomane pendekar niku lak ngeten. Insyaallah ngeten Pak Tot. Pedomane pendekar nih. Golek-golek musuh. Tapi lek musuh wis teko ojo melayu, ojo mundur. Sami ketika kita niku napa basa sing napa sing agung atau basa sing istimewa niku dakwah utawa ngajar lah. Kita dakwah utawa ngajar niku mboten arep dikengken ten ngarep. Niku mboten angsal napa istilah tomak arep dikongkon dadi pengarep. Mbok arep dikongkon khutbah, mbok arep dikongkon ngimami, mbok arep dikongkon mimpin tahlil utawa arep dikengken donga niku mboten angsal. Tapi ketika pun dikengken, ketika pun diamanati, ketika pun dipercaya, mongko panjenengan mboten angsal mundur, mboten angsal nolak. Soale enten niki dawuhne ulama niki mboten hadis, idza dzunta bi khairin fasaddiq dzunnahu. Idza dzunta, ketika kamu disangka bi khairin, sebagai orang yang baik, sebagai orang yang mampu, sebagai orang yang bisa, mongko fasaddiq dzunnahu, maka buktikan persangkaan mereka. Maka buktikan persangkaan mereka. Panjenengan dianggap wong ngerti, dianggap wong sing apik, maka buktikan kalau kita itu juga bisa, atau kita itu insya Allah jadi orang yang baik dan belajar menjadi lebih baik. Nah niku boten saged lho nggih. Niki lek memang panjenengan enggak ada napa, enggak ada potensi.
memang bener-bener ndak ada, nggih pun, apunten boten saged. Daripada ngene pemaksa nggih. Malah boten karu-karuan. Pun. Niku sing pertama. Sing nomor kali saking Sayyidina Umar bin Khattab. Niki namung pendapate Sayyidina Umar bin Khattab. Saking hati-hati ini beliau. Beliau ndakwaken la yabi fi sukina wala yashtari man lam yatafaqqah. Nah, niki rada kereng niki dawuhe niki. Maksudnya rada ekstrim. Niki dilakoni nggih pasar sepi. Toko nggih sepi. Mboten enten tiyang dodolan. La yabi tidak boleh menjual. Okay. Visu kina di pasar kami, wala yastari dan tidak boleh menjual memberi, tidak boleh ada transaksi jual beli dalam pasar kami. Man lam yatafaqqah, orang yang tidak paham tentang fikih, orang yang tidak paham tentang masalah hukum jual beli. Dari dawune Sayyidina Umar dipraktek mawon ten ngantang sesundi. Sepi nggih. Toko-toko nggih sepi, pasar-pasar nggih sepi. Soale syarate lek sing dodol, sing tuku kudu paham tenan masalah jual beli. Ya ngaji dhisik bab riba, bab aria, bab gadai, bab napa wingi. Napa wingi salam akad napa pesanan. Nggih, mboten sida dodolan. Niki pendapatnya Imam sinten Sayyidina Umar bin Khattab. Jadi beliau niku khawatir seandainya tidak ada syarat yang ketat seperti ini, nantinya orang-orang yang jual beli di pasar niku mungkin ngawur, akhirnya AKT nopo tidak sesuai dengan syariat, akhirnya jadi adat. Iku ora apa-apa, iku riba ora apa-apa, iku napa nganaki utawa napa nganaki niku. Terus guyonane guru-guru dhuwit niku ana dhuwit wedok nggih. Enten dhuwit wedok, soalnya iso meteng iso mana. Niki Sayyidina Umar. Jadi niki istilahnya boten kalam amr, boten kalam perintah, tapi kalam khobar nggih menika berita. Jadi kalam omongan sing rupane berita. Lah berita niku angsal kita ndereki, angsal boten dindereki. Tapi lek perintah minimal ketika perintah niku sunnah, mongko lek saged dilaksanakan. Tapi lek perintah wajib harus dilaksanakan. Pun fa inna man lam yatafaqqah akalah riba wa huwa la ya'lamu. Maka sesungguhnya orang yang tidak paham tentang masalah fikih jual beli, otomatis nantinya sedikit banyak dia akan memakan harta riba, sedangkan dia tidak tahu. Nah niku hati-hati ini sinten Imam sinten Sayyidina Umar bin Khattab. Pun sementara buat nusan derek Sayyidina Umar bin Khattab kersane pasare tetap rame. Sing nomor 3 diwaca mawon. Niki sing nomor 3 dawuhe putune Sayyidina Umar nggih menika Umar bin Abdul Aziz. Disepakati banyak ulama yang mengatakan beliau Sayyidina Umar bin Abdul Aziz niki khalifah sing nomor gangsal. Jadi yang pertama kan gantine Kanjeng Nabi Sayyidina Umar bin Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, nomor kali Sayyidina Umar bin Khattab, nomor 3 Sayyidina Utsman bin Affan, nomor sekawan Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Nah, setelah itu pun dianggap boten khalifah tapi rojo, termasuk ngapunten Sayyidina Muawiyah, mantun niku putrane sinten Sayyidina boten Sayyidina niki. Soale ciri-ciri pun boten kados sahabat. Sinten Yazid bin Muawiyah. Mantun niku baru Sayyidina Umar bin Abdul Aziz baru diakoni malih sebagai khalifah. Khalifah yang kelima. Soalnya ciri-ciri ini memang seperti khalifah, tidak seperti raja.
Cuma sayang Sayyidina Umar bin Abdul Aziz itu memerintah sekitar 2 tahun. Jadi sekitar hanya 2 tahun. Cuma luar biasa. Saking luar biasa Sayyidina Umar bin Abdul Aziz niku saking berhasil zamane beliau jadi khalifah niku kucing mboten tukaran kali tikus. Kucing mboten tukaran kali ngapunten asu. Sampai godhong tales. Semerep godhong tales nggih. Napa niku? Sing disayur niku lho. Lembu napa? Lumbu. Niku lek diparingi tuyo napa? Lak mboten nemplekake. Nah, niku zamane Sayyidina Umar bin Abdul Aziz niku nemplek. Saking napa? Akrabe. Saking damai ini. Sampai pohon-pohon yang berduri itu tidak ada durinya. Zamane sinten? Sayyidina Umar bin Abdul Aziz. Ketika beliau wafat, niku enten tiang-tiang sinten pegunungan, tiang-tiang Badui, niku sampai semerap kapundute Sayyidina Umar bin Abdul Aziz dari tanda alam. Ketika niku pun enten kucing nguber tikus. Wah, iki berarti Umar bin Abdul Aziz wis kapundhut. Ternyata betul ketika ada orang dari kota memberi kabar, beliau Sayyidina Umar bin Abdul Aziz kapundhut. Pun niku beliau Umar bin Abdul Aziz mengatakan man amila ala ghairi ilmin kana ma yusiduhu aksara mimma yuslihu. Orang yang beramal, orang yang melakukan amal ibadah tanpa ilmu niku perkara sing merusakkan niku lebih banyak daripada perkara yang bisa membaikkan. Jadi gampangane terjemah bebasnya ngeten. Ketika orang itu beramal dengan tanpa ilmu, maka efek negatifnya lebih banyak daripada positifnya. Niku terjemah bebasnya. Napa? Soalnya nggih ngamali mboten mawi ilmu. Jadi seandainya orang itu ibadahnya seperti para malaikat tapi tanpa ilmu, mongko niku mboten enten faedahe. Jadi seandainya ada laki-laki beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala seperti ibadahnya para malaikat tapi tanpa ilmu, maka orang itu termasuk orang yang minal khosirin, orang-orang yang merugi. Soalnya mboten enten gunane. Iya makane kita ngaji niki diniati tenanan, kedik-kedik golek ilmu, kedik-kedik kersane ilmune tambah, termasuk ketika bahas masalah ilmu dasar, ilmu pondasi, nggih menika ilmu fikih saged dicatat, disimpulkan, kemudian dibahas utawa di musyawarah. Tapi to mriki pun ngoten nggih. Amatur ngaji terus tanya jawab, terus rame nggih. Nah, ini kan luar biasa pun berusaha untuk menghidupkan ilmu napa sing kita terima saking guru kita. Luar biasa pun. Pun nggih mboten lami-lami. Terus temriki disebutaken kali Imam Ghazali dan kitab Ayyuhal Walad, al ilmu bila amalin jununun wal amalu bila ilmin la yakun. Ilmu tanpa amal iku junun, iku gendeng bahasa ini. Jadi ana wong alim utawa wong pinter tapi mboten nate ngamalno ilmu iku wong bahasane wong gendeng to, jununun iku stres, ngoten nggih. Wal amalu bila ilmin la yakun. Sedangkan wong amal luar biasa ibadahe, luar biasa amale, tapi amale tanpa ilmu la yakun, itu tidak dianggap, itu tidak dianggap, itu tidak ada. Jadi percuma. Berarti pegel, berarti katok, tapi tidak ada hasilnya, tidak ada pahala sama sekali. Mboten manfaati, malah saged ngerusak. Untuk menutup niki enten kisah setunggal di Maghribi, an rajulin min ahlil Maghrib. Maghribi niku pundi Maghribi? Daerah Maroko. Jadi Maroko niku
niku lek basa Arabe maghribi, daerah barat nggih. Eropa nggih, termasuk Eropa. Eropa niku barat nggih. Nah, nggih, maghribi. Lek benua Afrika nggih, maghribi Maroko. Annahu kana kathirul ijtihad fil ibadah. Ada seorang laki-laki di negeri Maroko ini sangat bersungguh-sungguh dalam ibadahnya, luar biasa. Wa annahu ishtara atanan. Nah, dia itu membeli seekor atanan. Atanan memiliki disebutaken unsal khimar. Khimar wedok. Sumerep khimar nggih. Keledai. Nggih, khimar niku keledai. Bigol. Basa Arabe bigol utawa atanan. Tuku khimar wedok. Yes. Walam yastamilha fi syai'. Terus khimar niki boten dinapa-napakaken, namung dilus-lus, dipakani, boten ken kerja, boten ditokaken, namung ten lebet mawon. Fasa'alahu insanun an sababi imsakiha. Kemudian ada seseorang, temannya bertanya, iki apa iki? Keledai iki sampean ge opo? Kok mek disimpen to, gak tau dikongkon nyambut gawe, gak dikongkon lapo-lapo. Akhirnya wong lanang niki, laki-laki tersebut menjawab, faqala ma umsikuha illa li uhassina biha farji. Tak simpen keledai ini tidak saya simpen kecuali untuk menjaga farji saya. Hanya untuk menjaga kemaluan saya. Berarti niki tiang niki sing ahli ibadah saking Maroko niki mboten semerap. Lek ngumpuli kewan, napa ngumpuli kewan niki? Menyetujui napa? Menyetubui nggih, menjimak hewan. Ngumpuli hewan. Dukon niku wedhus, dukon jaran, dukon niki napa khimar. Dia tidak tahu kalau menyetubui hewan itu termasuk dosa besar, bahkan lebih besar daripada zina. Soalnya apa? Lek zina ngapunten kali yang estri kula dosa, sepakat dosa gede. Cuma zalime mboten nemen. Soalnya memang insting seorang laki-laki itu menyukai seorang perempuan. Lagi mboten instingnya kualik. Nggih. Mboten kualik maling jungkir niki. Jadi wong lanang tapi seneng kewan. Lek lanang kali lanang. Nah niki nggih kualik. Bahkan itu dosa yang sangat besar, lebih besar daripada zina. Soalnya wis zina terus dolim, gak panggonane dienggo-enggono, dipeksa nggih. Niki mboten semrap. Akhirnya tiang niki diparingi semrap. Wa kana la ya'lamu tahrima ityanil bahaim. Dia tidak tahu kalau mendatangi hewan, menyetubui hewan itu adalah dosa besar, tidak tahu. Fala ma'arrafaha bitahrimihi baka bukaan syadidan. Ketika laki-laki tersebut tahu bahwa menyetubui hewan atau menjimak hewan adalah dosa besar, baka bukaan syadidan. Akhirnya dia menangis dengan menangis yang sangat sejadi-jadinya. Soalnya apa getun selama niki ibadah yang monoyamine njungkung nak Gusti Allah, salat poso mboten enten gunane. Soalnya napa? Disambi ambek ngelakoni dosa rupane apa? Menyetubui khimar atau kumpul hewan. Makanya ten fikih niku termasuk ten sarahe kitab Fathul Qorib, kitab Tausekh utawa kitab Bajuri niku disebataken menyentuh kemaluan hewan, nggih, menyentuh lubang dubur hewan atau menyentuh alat kelamin hewan dengan telapak tangan itu tidak membatalkan. Tidak
membatalkan. Soalnya cara normal tiyang demok kemaluane hewan, menyentuh kemaluan binatang itu tidak syahwat. Nah, rata-rata ulama secara normal tidak membatalkan wudu. Nah, li samangke benten malih. Sing dhisik niku koyok-koyok gak mungkin, tapi sakniki terjadi, nggih, terjadi. Kados lare alit niku lek sik dereng balik. Tiang jaler lek salim kali lare alit estri sing dereng balik. Niku lak mboten batalno wudu. Nah, niku sien soalnya rata-rata tiangnya normal. Jadi tidak mungkin syahwat kali lare alit. Tapi sak mangke mboten. Nggih. Walaupun lare alit tak kadang nggih syahwat. Lali syahwat nggih Pak batal. Napa aran niku? Pedofilia. Kelainan nggih. Jadi lare wong lanang tapi seneng syahwat kali lare alit. Walaupun dorong balik tetap syahwat. Nah, niku termasuk batalaken wudu. Niki kangge tiyang sing boten normal. Tapi normal, enggak ada rasa napa-napa nggih boten batal pun. Mugi-mugi sing didik niki enten manfaate, mugi terus kita saged istiqomah. Amin amin ya rabbal alamin. Pun nggih, gede-gede mohon siril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.